aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan, paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay, kayo ang nagbigay. Tibay at ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasurekto dos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bitbit ang prinsipyo para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. Pangakong Kasurekto dos. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasurekto dos. Ako, ika, kita, gabos, ang pagdiribanan, dedikasyon na di mapapantayan. Kasurekto dos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bitbit ang prinsipyo para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, gabos, pamilyang Kasurekto dos. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa
Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharuning opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag nin boradol harani sa linya o kawad nin kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw.
Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. As in paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution number 16 as in 20 series of 2009 as in Resolution number 10 series of 2018 as in man ang man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ng kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinakban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Bitbit ang prinsipyo para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. Pangakong Kasureco 2. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasureco 2. Ako, ika, kita, gabos, ang pagkiribanan. Dedikasyon na di mapapantayan. Kasureco 2,
simulo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, gabos. Pamilyang Kasurekodos. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan. Pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Tibay at ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasurekodos, simulo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. Pangakong Kasurekodos. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasurekodos. Ako, ika, kita, gabos, ang pagdiribanan. Dedikasyon na di mapapantayan. Kasurekodos, simulo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo
magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap, kahit mahirap. Dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di pipigilan, lalo pang gagalingan. Pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Di may at ganda ng pagkakaisa, Lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasureko Dos, simbolo ng galing at husay. Di magtaka Aga, masunod na Kasureko 2. Dinadara sa Indo ang Kasureko 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maaantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sarong regular na programa kan Kasureko 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor gamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureko 2 asin kan maneamento mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang magserbisyo, Mga kasama maray na pagkaaga sa Indogabos. Yawan po kita sa programa kan Kasureko 2. Sarong block time program para po maramantaan mga accomplishment for the week bunga na kan Kasureko 2. Hindi po katakod kan sa indang pagtulod na maging transparent ang padalagan po kan sa tuyang kooperatiba. kasabay. Mga kasama digdi sa DWNX, nyaon si Radyoman Ray Gomez sa Lado Technical, and ako po ma-assist kan programa kan Kasureko 2 ang satuyang kooperatiba sa radyo. Ang kahusayan, Alas 9:30 hanggang alas 10:30 nin pagkaaga. amin ay inyong Kada aldaw na Biyernes, aldaw po ngunyan nin Biyernes, ano? sa isa't isa. February 16, 2024. Aming Paunta ang Kasureko 2 sa pagikan sa indang Public Information Officer, Mr. Renier Pupa Bukay. Sir, good morning. Good morning, Tabi Radyoman Mani, asin sa kabus po na nag-antabay niya na pagkaaga. Yan. Sana, magayon ang satuyang maghapon ngunyan Tabi Radyoman Mani. Dawa pa sa parting tinambak, asin si Roma, may naka-schedule kita ni power interruption. Ano po, dahil may mga patrabaho kita. At yan po, babanggiton ta po si mga lugar na apektado po kaining schedule ng power interruption. And ang tabayanan man, itong mangyayaring schedule man kang NGCP na pagwara kang kuryente, bako lang dyan sa Tinambak, kundi sa north area, bilog na north area kang Kasureko 2, and may portion kaining Naga City. Ano po? Halos nasa 30% kang mga barangay desisyon din Naga, as in mga lugar, mawawaraan po ng kuryente. Ang tabayanan po yan dahil duman sa scheduled kang NGCP, ang niya na maabot na weekends. Kaya ang tabayanan po yan,
aratsan lang after kaining sa tuyang mga iba pang mga pagirondom sa tuyang mga member consumer owners. Bago po pala ng gabos ang sa tuyang mobile collection para sa mga taga dyan sa Barangay Kararayan, Naga City. Yaon po dyan ang sa tuyang schedule kan sa tuyang mobile collection. Yan. Ang tabayanan po nindo yan, yaon dyan sa Kararayan Covered Court. Last day po ngunyan kan sa tuyang schedule kan sa kang mobile collection kang Kasureko 2. Yaon po dyan ang grupo kang Naga Area Office, katuwang po ang Engineering Department para magsagibo po ning pagkolekta kasi mga bilta kang mga nakaaging mga bulan maski sa presente okay kang nakaaging bulan na January dahil pa man po na reading niya na February ma-reading pa lang kita sa maabot pong pizza 19 ang puon kan sa tuyang pagbasa kang mga metro niya na bulan na Pebrero 2024 si may mga arrears si may mga babayadan si mga taga-Kararayan, maski ba kung taga-Kararayan, maski taga San Felipe, Pakul, basaharan ni po dyan sa may covered court kang Kararayan, Kararayan, Naga City, Barangay Kararayan, Naga City, pwede kitang magbayad dyan. Bako lang pong collection, nagsasagibo man po kita ng disconnection. And kung sakali man na naputulan ka mo, may reconnection man. And nag-check man kita ka itong mga electric service connection. Yan. Yaon po dyan si grupo kang sa tuyang kooperatiba, kang Kasureko 2, dyan sa Barangay Kararayan. Covered court si grupo, si nagkukolekta, and igwaman po kitang naglalaog duman sa mga iskinita. Naghahanap ka itong may mga account na dahil na po active, pero kumbaga reading pa, okay, may konsumo pa. Kumbaga, disconnected ang record, pero bulan-bulan, may nagre-rehistro sa iyang metro. Yan. Tutukaron tayo na dyan, si mga na-encounter ta, kang nakaaging 4 na aldaw. Puon kang Monday po yan, si-schedule kan sa tuyang mobile collection, and sasaro-saroon ta po yan after kaining sa tuyang mga announcement na pagkaaga. Yan. Basta si gusto magbayad, yaon po dyan sa Kararayan, Barangay Kararayan, Naga City, yaon po sa covered court. Yan, pwede kitang magdaan para magbayad. And ito po pala naghahalat ka itong sa tuyang power rates ngunyan ang bulan na Pebrero 2024, siguro 19 pizza 19 or pizza 20 next week pwede na kita makapaluwas kayan. Medyo alanganin po kaya 17 sa aga 18 yan mga pizza 19 or pizza 20 makapaluwas na kita ng bagong taripa sa kuryente kunya na bulan na February 2024. Yan. Sana mamantinir o kaya magbaba dahil maglangkaw. Iyo po yan ang sa tuyang perming pinapangadji dahil baling mamantinir ang arong kening taripa sa kuryente na nasa 8 pesos. May 7 pesos kita, may 6 pesos kita sa high voltage and low voltage. Yan. Basta dahil lang maglangkaw. Yan. O pwedeng magbaba, dahil maglangkaw. Iyo po yan ang sa tuyang perming kahagadan permi. Dahil para langkaw ang sa tuyang power rates. Pero mag-expect kita dahil palaog na kita sa summer, namamatian ta na tabi radzuman mani ining init kang panahon. Gawa na nga ni sa summer activity yan nag-advance na dahil talagang kung hihilingon mo man talagang sitwasyon kan sa tuyang panahon mainit ng maray. Abot siguro magsabay duman sa iba pang mga swimming mapalipot-lipot kang sa indang hawak dahil sa init kang panahon tabi radzuman mani. Yan si gusto po magbayad, bukas po ang Kasureko 2, hindi sa gabos ng mga collection offices from 8 a.m. to 4 p.m. Ang tabayanan ay magsunod po kita sa oras. Minsan nagkakaigwan ng pagkakairintindihan. Minsan nalampas ng alas 4, alas 4:30 na. Yan. Nakikiulay pa. Ang cut-off ta po, pero alas 4. Yan, kung sakali man na
mayo pa po kamo sa vicinity kan sa tuyang kooperatiba, pa nag alas 4 na po nin hapon, yan, gusto sabihon po kayan, di na po kamo papalaugon, o di na po kamo papabayadon. Pero di man po gusto sabihon na may na kitang ibang paagi ano, para makabayad. Ano, go kita dyan sa SM, si Tinaga, maski may arrears po, pwedeng magbayad kita dyan. Yan, sa Save More Pili, pwede man. Basta dara po si sendong bill, hindi po kamo naputulan. Yan, iyo lang po yung kondisyon. Ano, dara nindo si bill, hindi po kamo naputulan. Daw may mga arrears po pa kamo. Ka mga previous months, yan, pwede po kamo magbayad sa SM. And si mga current bill man, na dahil pa po nagpasyo. Pero ang mga bills na ngunyan, na nakakaputan, o si mga bill ta sa kuryente nakakaputan ngunyan, nagpasyo na. Dahil kung hilingon mo po si reading period ta, kung katapusan ka mo kang January, or first week ng January, pitsa na ngunyan, pitsa 16 na. Gusto sabihin, naglaps na sa tuyang siyam na aldaw, lalong-lalo sa mga residential consumers, na tinatanang kitang siyam na aldaw para mayong penalty charge. Ano po? Yan, ihiling ta, pero gabos na talaga nagpasyo. Maliban na lang kung may na talaga, cut off na. Yan. Kaya, pwede tambayadan, SM. Yan. Daw may arrears kita o nagpasyo, pwede pa magbayad. Pero pwede man kita sa mga bangko, pero may mga charges na po yan. Ano po? May online kita. Hindi po sa Bank of Commerce, Queen Bank, PBCom, BDO, UCPB, Malaraya Rural Bank, yan sa Carolina, Union Bank. Yan, may nag-accept po dyan ng online and over the counter. Ano po? Pero si actual na po yan na computation kung nagpasyo na po ang sa indong bill. Gusto sabihon, ito na pong may charges po yan, may penalty charge na po yan. Yan, pwede man kita magbayad sa GCash, Amaya, Treat Store, EasyPay, yan, sa mga selected na Petron gasoline station. Yan. Yan po si kondisyon na dahil kita nagpasyo. Pwede kitang mag-avail ka yan. Siguro, ang una na bulan na Pebrero 2024 kung makareceive na kita ng bago ng bill na dahil pa po nagpapasyo. Yan. LCC, pwede man kita magbayad dyan sa mga gabos pong naghahapot mo dyan. And nagpapadagos po itong sa tuyang massive disconnection. Ano po, bako lang hindi sa Naga City. Ano po, kaso bago na pahapiyawan ta na itong ginigibot ang mobile collection. Baka maglaom kita o mag-isip kita na Naga City lang ngayon. Naging massive disconnection. Gabos po ng mga area offices, gabos ng mga sub-offices kan sa tuyang kooperatiba, regular po nagsasagibo ng massive disconnection. Yan. Dahil dakol po ang mga kumbaga nalilimanan, ano po, or mayo siguro ning pambayad, ano, ang mga nakaaging mga bulan, pero dahil po na ipa-priority si babayadan sa kuryente, kung saan, kung dahil man po kita makabayad sa tuyang kooperatiba, apektado man po si pambayad ta sa tuyang mga power suppliers. Ano po, may mga pagkakataon pa na pwede kitang ma-charge yung penalty, ano, kang sa tuyang mga power suppliers. Kaya iyo man po yan tighaditan ta. Kaya mantinido po na pinapasunod ta po itong pagputol, ano, ng supply ng kuryente, lalong-lalo na kung may mga pagkakautang kita, kung nagkakapera ng bulan, ano po, base po sa satuyang policy, dapat sarong bulan lang, kung nagpasyo po kamo, kasi napadarahan na po kamo ng notice of disconnection, yan, pwede na po kitang putulan kayan. Pero may mga pagkakataon na nagiging nagtatao kita ng konsiderasyon, nagiging mabuot si Kasureco Dos, ano? Duman sa mga may mga pagkakautang, minsan naabot pa yan ng 2 bill, ano po, dahil tinatanan taman ng panahon na makadisponer, makakuha ng pambayad sa kuryente. Pero ang pakiulay mi lang po, may priority man po ang sa tuyang mga pambayad para kung sakali man talagang di man kita masakitan magbayad kan sa tuyang mga nakonsumo ng kuryente. Lalong-lalo na kung nagkakaperang bulan na, iyo po yan ang nangyayari ngunyan, nadidipisilan na dahil may saro, minsan naduduwahan, minsan tulo. Iyo po yan ang nangyayari, nadidipisilan na lugod kita magbayad kan sa tuyang mga arrears, ano, sa kuryente. Kaya pwede man kitang
hiling kan sa tuyang mga bill sa kuryente sa paagi po kang online.kasurekoto.com.ph. Ano po? May mga nag-i-inquire pa kayo sa tuya. Yan, kaya tiga mauuta na o ulit-uliton talugod ini ano para at least maraman man kang ibatang mga member consumer owners si gusto po na maghiling kang sa indang babayadan ano, sa kuryente bulan-bulan, ma-monitor itong sa indang mga account ano po, lalong-lalo na ito may mga apartment ano, may mga parentahan, may mga boarding houses, may mga sadiring condominium ano na tigpaparentahan. Yan, kung gusto nindong ma-monitor itong sa indong mga tenants, kung nagbabayad man o dahi sa Kasureco 2, may mga pagkakataon kaya na nahiling niya, natambakan na pala si babayadan sa kuryente kan sa iyang pinapaupahan. Kaya pwede tang i-monitor po yan sa paagi po kang online.kasureco2.com.ph. Nunid na po ka mong pasiring sa mga opisina kang Kasureco 2, basta igwalan po kita ng internet connection, i-search lang po ang online.kasureco2.com.ph. Yan, nagpapadagos man po itong sa tuyang pagsagibo ng PMS, pre-membership seminar, duman sa mga gusto pong mag-apply ng new connection o kaya mag-apply ng change of registered name or senior citizen. May mga pagkakataon po kaya na dahil po nakapangaran duman sa mismong senior citizen itong account sa Kasureco 2, pero ang sa indang nakokonsumo hababa sa 100 kWh, gusto pong mag-avail ng senior citizen discount, yan, pwede man po yan. Pwede tang i-change name o ilipat duman sa senior citizen itong account sa Kasureco 2 o sa membership sa Kasureco 2 para maka-avail kita ng diskwento. Pero paglilinaw lang po, ang senior citizen discount po, ang condition po kaya pinakamayor na condition kaya ni dapat na kita maglangkaw sa 100 kWh bulan-bulan ang satuyang nakokonsumo sa kuryente. Yeah. 100 kWh po baka pong equivalent naman sa peso na minsan kaya may mga naghaharap po sa tuya, may papaabot sa tuya, and tigbabayadan nila ngayon is 2,000 o 1,500 and tig-urulayan po hindi si kilowatt-hour consumption baka po itong sa peso. Ano po, yan. Nakadepende po ang computation kaya kung 100 kWh ang sa indong nakokonsumo, i-times na po yan. Halimbawa, residential po. At residential man lang po ang nakaka-avail kayo ng senior citizen discount, residential consumers po kamo. Pwede po kamong i-times nindo itong taripa sa kuryente. Halimbawa, ngayon nasa 8 pesos. Anong nga na bulan na, kang nakaaging bulan na January 2024, nasa 8.1989, 8 pesos, 0.1989 centavos per kilowatt-hour. Times na po, si 100 kilowatt-hour. Iyo po yan, si actual na computation ta. May mga dikit lang yan ng mga charges pag abot po duman sa mga local taxes and other charges is yung mga local taxes na tigsisingil o yung mga LGUs. Pero dikit na diferensya man lang po yan. Makukuha na si babayaran ta pag abot hindi sa 100 kWh yan nakakonsumo ta para maka-avail kita ng senior citizen discount. Okay. Yan, every Tuesday and Thursday po ang satuyang schedule kang satuyang PMS hindi sa Naga City. Yan, Tuesday and Thursday hindi sa Barangay de Rosario, Naga City, main office po ang Kasureco 2, and every Wednesday sa Pili. Iba man po kita dyan sa Calabanga every Friday and every first and last Wednesday of the month sa Tinambak. Yan. Tandaan na po ang mga schedule na yan para at least kung sakali man na available po kamo sa mga aldaw na yan, dahil na po magpasiring hindi sa main office kang Kasureco 2. May mga pagkakataon kaya na si taga Tinambak nag-igdi pa sa Naga para mag-seminar. Sayang po kasi pamasahe. Pero kung aram ta po ang schedule sa Tinambak, na every first and last Wednesday of the month, yan, din na po kita magastos. Dumana kita sa Tinambak, Barangay Santa Cruz, Tinambak, ang samuyang opisina, yan, pwede kita mag-seminar na po dyan. Dahil lang po paglingawan, na magdara po ng valid ID. Yun po yan ang permitan tigpapagirumdum. Minsan, hararayo pang lugar, pag-abot igdi sa Naga, minsan from Minalabak, yan, or Milaor, yan, may mga coastal barangays pa kita dyan. Tapos pag-abot igdi mayo ng valid ID. Po, yan, ang nangyayari, madisponer pa, ng valid ID.
Talaga kumayo talaga kamo ning valid ID. Minsan nagkukuha ng certification sa barangay o kaya sedula, ano, napatunay talaga na ining taong ini yun si ma-attender ng seminar. Yan. Pero data tig-encourage po ang mga sitwasyon na yan. Kung may ID po kamo, na daradara, may picture, ano, baka igwang ID, pero iba man pala itong personang nag-attendir, ano, sinublian si ID, bawal po yan. Ano, pwedeng magkaigwagin ng problema itong sa tuyang application for new connection or for change of registered name or iba pa pong mga transaksyon sa Kasureco 2. Dahil may kontrata kitang pipirmahan, si mga supporting documents, kinakaipuhan ta, baka di man kita makasumiter kayan kung iba pong pangaran si sa tuyang gagamiton, ano, sa pag-apply ng new connection. Yan, SPA, pwede man po, ano, magdarakit aning SPA, Special Power of Attorney, lalong-lalo na po duman sa mga ma-represent, ano, duman sa mismong ma-apply ninyo connection. Halimbawa, ako, ano, ma-apply ako ninyo connection, may pang nakapangaran sa kuya, ning, o di pa ako member consumer owners kan sa tuyang kooperatiba, gusto kong mag-apply ng kuryente, ano, hindi si area coverage ta, pero di ako available sa mga aldaw na nabanggitan ko sa bago, pero kaipuhan ko mag-undergo ng PMS o seminar. Yan, pwede kita magpa-represent, basta po igwa ng special power of attorney. Ano, halimbawa, may mga partidaryos kita, may mga kaiba kita sa harong, na available man, na pwedeng mag-attend ng seminar. Ang importante lang po, notaryados special power of attorney. Yun lang po yan ang haganta. Duman man sa mga kahaputan, ano, as in may mga paglilinaw kita dahil may mga napapaabot po sa tuyang opisina. Ito pong mga dati na pong mga member consumer kang Kasureco 2. Yan, ang hapot sa tuya. Ma-additional nga ako ning connection. Ma-undergo pa ba ako ning PMS? Yan. O seminar, ano, pre-membership seminar. Day na po kamo ma-undergo ning PMS. Makuha na lang po kamo ning application form. Kaya lang, igwaman mga pagkakataon na itong mga nagkukontrata, mga kontraktor, yan, kang mga harong. Minsan kaya naabuso man po itong tinataotang pribileyo. Halimbawa, itong nagkukontrata ng sarong harong, residential, hindi sa Naga City o sa sarong subdivision, member na o old member na po siya. Ngunyan ang mangyayari, itong sa iyang kliyente, tanan siya ng special power of attorney na yun na pong maglakaw hindi sa tuyang kooperatiba. Yan, yan pong mga bagay na yan, nakadepende po yan sa magiging desisyon kang sa tuyang Member Services Division, MSD. Dahil may mga pagkakataon talaga na ginagamit po si membership kaya itong kontraktor, ano, para dahil mag-seminar itong sa iyang kliyente. Kaya lang ang nangyayari, itong mga importanteng informasyon, ano, na kinakaipuhan ipaabot duman sa iyang kliyente na iyong nakapangaran o kaya ma-apply ninyo connection sa tuyang kooperatiba, minsan dahil man po dahil man talaga na isasabi, ano, once po kayang nagpa-represent ka, gusto sabihon itong taong ipinadara mo igdi, may mission ito sa imo duman sa ma-apply ninyo connection na kung ano sinapag-urulayan, ano, sa PMS, dapat isasabi mo doon sa nakapangaran o nag-apply ninyo connection. Ang nangyayari, pag abot na po duman sa discussion o kaya kung nagkakaigwanan ng problema sa iyang account sa Kasureco 2, yun na po yan. Dahil man po naintindihan, sinapag-urulayan sa PMS, dahil man na isabi ka itong nagre-represent sa iya o si kontraktor, ano, kang sarong harong, dahil man na isabi doon sa iyang kliyente, kaya nangyayari, nagre-reklamo lugod itong tigre-represent o sa may sadiri ka itong harong o kaya si kliyente niya. Kaya ang pakiulay mi lang po, ano, lalong-lalo doon sa mga nagkukontrata. Yan, mas maray man po giraray kung may pagkakataon, paatindiran po lugod mismo, ano, itong may sadiri o sa iyang kliyente. Ano po.
para malinaw si mga kahaputan, as in nare-ready ta si mga dokumento na kinakaipuhan, kung may mga nalilinaw ta si mga kahaputan ta sa iya, para tigre-ready ta si mismong consumer para maging sarong member consumer owners. Ano po si mga derechos niya, ang dakol kayang nagrereklamo, ito po lugod si hindi naka-attender ng TMS. Yan, dahil dahil man po na isasabi si mga na-discuss po sa seminar. Yan, iyan tabi Radyoman Mani si mga naipapaabot sa tuyang concern. Siguro kung may mga kahaputan, mananungod sa pag attender kang PMS, pwede man po yan may message sa tuya, hindi sa tuyang live streaming, or pwede man i-message siguro dyan sa hotline tatabi, Radyoman Mani, kung sakali man may basa ta, mabasa ta before po mag-end sa tuyang ang programa ko yan ng pagkaaga. Okay. And iyo po yan si mga mayor tang mga concern na ipaabot sa tuya. Ano po? Okay. And okay. Ayo. Sige tabi Radyoman Mani baka igwa dyan. Doang lado, igwa po digdi, kumusta man da si Pimerong paglansar ka na mobile collection sa good ini pong reconnection, electric service connection. Kumusta si feedback as in resulta? Kaini may apera kayan may saro paligid diretsyon ko na Apo. ay itong reschedule na shutdown. Okay. Diyan po sa partikan Naga Tinambak. Okay, sige, tabi Radyoman Mani. Inutong ko naman alugod ining schedule ta. Sige po. Okay. Ngunyan pong aldaw na ini Pebrero 16, 2024, igo kita ning schedule diyan sa Tinambak, Tinambak si Roma sa office ta ning power interruption. May mga lugar po diyan na mayong kuryente. Ano po? Yan, ilingon ta lang ining sa tuyang. Yan, okay. Pasado alas 8 nin aga, nawaraan po ning kuryente ining barangay San Roque, San Ramon, Pantat, Pag-asa, Gayayan, Sagrada, Caluco, San Vicente, Magsaysay, San Antonio, Daligan, part kang Salvacion, part kang Salvacion Tinambak. And entire municipality kang si Roma. Sorry, kabali po pala ang si Roma. Nagingawang ko kasubago. Nawaran sila ng kuryente pasado alas 8 nin aga and hanggang po yan ning alas 5 nin hapon. Ano po? Ayan, yaon po kayo dyan si satuyang grupo kang Kasureko 2, nagkakasagibo ning paglinig kang linya. Bali task force ini tabi Radyoman Mani. Composition po ini kang engineering department, ali po di sa Naga City sa main office kang Kasureko 2. From Pili, yan, igo kita dyan sa task force from Kanakman, yan, Calabanga, and Milaor. Igo kita dyan ng task force na pinadara dyan sa Tinambak si Roma. Ang mission ninda, maglinig kang linya. Halawig po ini. Sa 38 kilometers po ang lilinigan nindang linya. Tabi Radyoman Mani. Bako pong suba-suba ini. Kaya nagkasagibo kita ng task force. And dakulong po kitang kaipuhan pong baguhan ng mga insulators. Kaya ma-install kita ng mga electrical hardware materials dahil kabali po ini duman sa satuyang distribution line maintenance. Kinakaipuhan si satuyang distribution line. Saro na nga isa nagiging problema ta dyan. Halawigon po ang linya. Kung data pa po malilinigan o kaya data mababaguhan itong mga possible na pwedeng nagkakausan ng pagwara-wara kang kuryente po Tinambak hanggang si Roma, data po yan masisolusyonan. Kaya yun na po yung ginigibot ako niyan. Regular na maintenance kan sa tuyang kooperatiba and kabali na po dyan si paghali kayong mga sanganing kahoy, si mga vegetation na nagtatama po sa linya kang kuryente. And pag abot man po duman, tandaan po nindo, pizza 16, ang ngunya na aldaw na ini. Taigwa kayang mga nagaharapot pa,
dahil si original na schedule kang NGCP tabi radyo man mani ano. So ba ini si kahaputan mo si Pandua mananungod duman sa NGCP power interruption or schedule power interruption. Si original pong schedule kang NGCP na naipadara sa Satuya Pebrero 17, 2024. Ano po? Si original na schedule kang NGCP from 6 a.m. to 6 p.m. Ang apektado kay ni North Area. Ano, North Area kang Casoreco 2 and part kang Naga City. Kaya lang nagkaigo kita ning mga na-receive o igo kitang na-receive ano ning mga surat lalong-lalo na hindi sa Magaraw, ano, from Magaraw, ining mga banwaan na sakop kay ining North Area kang Casoreco 2, tinambak, ano, may nagpadarama niya ning surat, ano, bako lang sa Casoreco 2, maski po sa NGCP na magkakaigwadaan ning darakulang event, ano, araw kay ining district meet, ano, nagigibuhon din sa Magaraw, and igwaman po sa tinambak, tabi radyaman mani. Kaya, kinaulay po kang Casoreco 2, ano, na ipaabot maliban duman sa mga surat na naresibigan sa tuyang kooperatiba, inaipadaraman pala niyan sa NGCP. Kaya nangyari, nakiki-coordinate po ang Casoreco 2 ano, sa NGCP kung ano ang magiging desisyon. Dahil sabi tangani, data kontrolado ang sitwasyon na ini dahil dahil duman sa patrabaho kang NGCP. Sinda po sinag-schedule. Ano, si Mayor na mapatrabaho o matrabaho sa linya kay aning 69 kV line na kung saan ang 69 kV line baga dyan nag-aagi ang kuryente sa linya kang NGCP bago makaabot sa Casoreco 2. Kung sabihin kung may tatrabahon sila dyan, sabihin pupunduhon ang supply kang kuryente pasiring sa satuyang kooperatiba na apektado po ining tulong power substation ining San Felipe, Calabanga and Tinambak power substation. Ngunyan, ang nangyari, napagkauruyunan, ano, kang mga opisyales ng NGCP, instead na Pebrero 17, 2024, gigibuhon na po yan ng Pebrero 18, 2024, aldaw na po ng Domingo. Ano po? Yan, si original schedule linda from 17, February 17 to February 18. Kaya naging pizza 18 na po ang schedule kang NGCP. Parehong oras, ano? 6 a.m. to 6 p.m. ang rason preventive and corrective maintenance at Naga substation and transmission lines. And along the transmission lines, ano ining 69 kV line, Naga Tinambak line. Ang apektado po kayo ng mga lugar, i-desisyon din ni Naga, ano, di kita nakasalbar, ano. Ang Naga City Feeder 61, Peña Francia, San Felipe, part kang MT Villanueva Avenue, Bagong Bayan Sur, Bagong Bayan Norte, part kang Calawag, ano, Feeder 62 po ini, Filobil, ang Kapilihan Acob, Calle 13, Molave, Orban Kiborak, Villa Karangahan, Villa Francia, Vilmar Homes, Ateneo Avenue, P. Santos. Feeder 63, UNC, Santa Cruz Arana, Berlin, Naga Katedral, Dimasalang, PNP Arana, All GSIS, Imol, P. Burgos, Peña Francia Avenue, San Francisco. Feeder 64, ano, San Felipe, Pacol, Avida Subdivision, Orban Pacol, Sito Madrigal Subdivision, Villa Vita. Entire municipality kang Kanakman, Magaraw, Bumbon, Calabanga, Tinambak, Siruma, and kabali po ining Deca Northfield, ano, then sa sa barangay Bagong Bayan Norte, Tabi, Radyo Manmani. Yan, schedule po yan kang NGCP, bako po kang Casoreco 2. Yan, dagulon kay kitang mga nare-receive, tano data, kung magigiramduman ta kaya, siguro mga last week, o last January 2024, si pinakahuri nindang second week ito, third week kang January, nagkaigwaman si NGCP ng schedule dyan sa North Area. Kaya paghuna kang iba, siging schedule ni Casoreco 2 ng power interruption sa North Area kang Casoreco 2, kabali po ining San Felipe 20 MVA power substation ta. Pero ini po, gabos po ining mga patrabahong ining mangyayari as in schedule ni power interruption from NGCP po ini. Tabi Radyo Manuel. Paglilinaw lang po, ano, ining
schedule na ini data pa ina kontrolado and mayo kitang pagdidesisyon igdi kung kay po hambang i-reschedule, nakadepende po yan sa manehemento kang NGCP. Ano po? Iyo lang po yan, sisa mo yung mga pakiulay, sa to yung mga member consumer owners. Malinawan man po, ano, sa to yung mga naipapaluwas na mga announcement, sa tuyang Kasureko to Facebook page, sa tong Kooperatiba Facebook page. Nakalaag man po dyan kung NGCP ang nag-schedule or Kasureko to. Ano po? Yan. Detalyado man po yan, Gabos. Yan. Okay. Ayo, matibay si Sir Jojo Chavez. Ayo, yaon na sa ko, may duwa ng impormasyon digdi. Gusto niya Opo. talaga, simbagunta sa Aire, ini pong sa sige iyang po. kahaputan. Good morning, Tabi, Kuya Jojo. Sabi ko nga ni, mas maray magbisita sa imo, tangarig magayon, an sa indong ulay-ulay. Anyway, uyaan sa iyang inot ining papel. Apod niya ki Radyoman Ray Gomez, ano po ang requirements kan paglipat ning poste from ayo dahil nagsabi ano. Anyway, ini pong paglipat ning poste, ano po da ang proseso paghali po da sa private subdivision na nakaharang ano sa sarong lote. So, igwa padigding hapot, gurano da atabi ang magagastos kung sakali magkaigwanin paglipat. Okay, malinawan po ano si mensahe ano, ni Sir Jojo. Private. Yan. Gusto sabihin ba kung pagsasadiri kan sa tuyang cooperative. Sa bagay na yan siguro kung day pa properly turn over po ang subdivision, ining pribadong subdivision. Mas magayon po na ma-turn over po muna sa tuyang kooperatiba kung gusto po ang Kasureko to magtrabaho. Pero kung day pa po turnover ano, ang pribadong subdivision, gusto sabihin pag pribadong subdivision daw naka-turnover na po yan. Ang iba kaya naglalaom sinda na na-turnover na sa Kasureko to dahil ang subdivision da na-turnover na sa lokal na gobyerno nakakasakop doon sa subdivision. Ano ba ko lang Naga City ano sa tuyang gusto sabihin igdi. Halimbawa, na-turnover na sa LGU. Na-turnover na ngaya itong subdivision. Pero itong linya kang kuryente, then na-turnover sa Kasureko to. Talagang pribado, konsideradong pribado yan. And may diretso pa po dyan. Itong developer, Tabi Radyoman Mani. Kung sabihin kung pribado yan, kung ililipat si poste na nakaka-apektar doon sa edipisyo, o may, halimbawa may mga eco-construct ngaya ano, sa pribadong subdivision, kaya po ipaaram sa management kang subdivision, si developer. Pero kung turnover na sa Kasureko to, surat lang po, ano, may kita magiging problema kayan. Basta ma-identify lang itong lilipatan kang poste. Yan, kung sakali na pag-abot sa bayadan, siguro ikaw kitang inspection kayan, dahil yan madidetermine kung pira ang sa iyang babayadan kung data pa na yung actual na inspection. Hilingon ta po muna ano, ang i-assess ta kung anong gagastuson, kung ma-charge kita ng revenue loss. Yan, igwa pa kaya yan Tabi Radyoman Mani. Bako lang itong poste. Maski itong pagwara kang kuryente, may mga charges po yan. Gusto sabihin, kung ang duration niya kang trabaho is 1 hour, sa laog ng sarong oras, gurano sinapabakal ko ta ng kuryente kang sa tuyang kooperatiba. Yan, kabali yan sa mga possible, mga possible. Data tigasabi na yun ay si charges na. Data pa na-identify kung anong status kang poste, kung pirang apektado kaya na poste, kung mawara ang kuryente. Kabali po yan duman sa mga possible na pwedeng ilaag duman sa statement of account, o si SOA ta, na i-charge. Tabi Radyoman Mani. Pero ang pinakamalinaw igdi, pribado po may sadiri kang poste. Okay. May mga charges pala ano, Tabi kasamang Renero. So ayan ano, data pa si pigbabasayan talang si mga inot na garong pigibuhan lakdang Kasureko. Iyo po, pero kung poste kang Kasureko to ang nakaka-apektar, yan magsurat lang, inspection nun ta, and may evaluation na gigibuhon, yan saka kita magibuning action. Ang pinakamagayon igdi, kung may ipapatransfer po kamo, ipapalipat na mga poste,
dapat identify man po sililipatan. Igwa kayong mga nagre-request ng relocation kang poste, ngunyan, ang nangyayari, gustong halion si poste duman, tapos may umantig identify na lilipatan, nakaipuhan ma-donate po itong right of way sa kasutuyang kooperatiba o sa barangay. Ang nangyayari lugod, pag hinali ta si poste o ano nang sisena supply ng kuryente naman sa lugar. Yan, di man pwedeng putulon ta ang kuryente o ang linya kang kuryente dahil pinahali si poste. Yan. Nagkakaproblema kita sa right of way. Dipisilon talaga ang right of way, tabi Radyoman Manny. And nagpapasiguro na kita ngunyan, dapat donated na ang agiang kang linya o kay papatindugan ng poste. Bakon suba-suba pala na ano. Bako po. Dahil may mga pagkakataon kaya kung dai na i-donate, halimbawa, may extension ning secondary line sa sarong lugar o sa sarong barangay o sa sarong subdivision, may poste kitang pinatindog ning nagkakapira, halimbawa ngayon 5. Ngunyan, kang mga panahon ini nangyayari tabi Radyoman Manny, may sadiri kang daga nagtugot na maglaag ng poste. Halimbawa ngayon may sarong pamilya, si mga magurang ngayon nagtugot. Pag-abot kang panahon, kasi mayo na si mga magurang ngayon, si mga aki na si nagmamanihar kang daga, gusto nang palion si mga poste kang kuryente. And sa dulo po ka itong linyang ito kang kuryente si mga poste, si linya, siyempre, ang ganyan sa dulo tabi Radyoman Manny. Gusto sabihin, may tigsusuplayan pa itong iba. Dakulo na pong nakaka-connect. Yan ang nangyayari, gustong pahalion duman si mga linya kang kuryente si mga poste na nakalaog dahil sa pribadong lote, sa'yo na po, kuaning source itong iba pang mga member consumer owners. Kaya iyo po yan na kagadanta, kaya po haning may right of way kita, and mas magayon mai-donate sa barangay. Ang ibang barangay ang ginigibo kayan, tigpapasaran ng barangay resolution. Okay. So may mga aagihan and mas maray siguro magbisita sa Kasureko 2 para Iyo po, ma-discuss. pwede man para ma-assista, and mas magayon kung private kaya maikitang diretso dyan na magtanggal ng poste unless turnover na sa tuyang kooperatiba. Pero ang pagto-turnover may proseso man po girarayan. Dahil madalian, kaipuhan standard, ang gabos na linya kang kuryente, kabali si poste, si langkaw, si distansya, kung anong disenyo, mas magayon na masunod ni kumbaga si standard gabos, makikita magiging problema po sa pag-turnover. Okay. Ang Villa Concepcion ba turnover na yan o dahil pa? Villa Concepcion. Alay na yan Concepcion Pequeña. Alay na yan Alay na talaga yan, tabi Radyoman Manny. Pero ang kagayunan kaya dyan, ang mga lote dyan, darakula ang maray. And darakula ang mga harong. May mga sadiri sindang transformer. Tabi Radyoman Manny. Kung sabihon, kayang-kaya, afford ninda na magsadiri ng linya kang kuryente. Yan. Binayaan kang developer ang sarong subdivision. Afford ka itong mga naka-start duman sa homeowners na maglaag ng mga poste o linya kang kuryente. Majority dyan, tabi Radyoman Manny, naglalaog kita dyan. Ang Villa Concepcion kaya, ang laog po kaya nakabakal man dyan ng daga si Kasureko 2 na kinamumugtakan ka itong 40 MVA power transformer kang Kasureko. Yaon sa laog mismo kang Villa Concepcion. Kaya nahihiling tayo permi ang sitwasyon dyan kang linya kang kuryente. Okay, pero kung mayo na si developer, pwedeng homeowners association. Ang maging kaulay. Yan, ang maging tulay. Okay. Sa pag-turnover o pagsagibo ng minsan ginigibuhan yung resolution tabi Radyoman Manny kang homeowners association. Okay, iyo pig-discuss na tabi ang kadikit na parte kan kahaputan, pero mas maray siguro magbisita sa Kasureko. And yaon dyan si yaon dyan kasamang Rener sa messenger si Ladawan, kundi itong status kan lote, si mga requirements baka magibuhan pang paagi. Iyo po, yan, Ilingon Tadaw. Okay. Luma na si Saro, una kang kaulang. Oo.
So, Lahat. okay. Okay. May mabisita dyan sa imo, tabi sa kung bako ngunya na aldaw, baka lunes na sana. Tangari pong magkaigwanin Okay, ining unused. dialogue. Sabi radyo man unused. Yan. Bako po ini si si sa Kasureco. Ibang poste Baka si ini. mga poste talaga ini kang subdivision tabi radyo man. Okay. Dahil man kita nagpo-post din parayat sa radit. Sige. Yan, pa-inspection ta mas maray na ma-inspection lugod. Duman na sa sinabi kong area. Ay, sige. Apan sakali. Sa laog ni, sa laog. Iyo, sa laog yan. Sa laog na rin. Sige. Tabangan na lang. May man problema yan. Pwede magpasiring di sa opisina at i-darata duman sa mga concerned department. May mga dyan sa imong malupit. Iyo. Malupit. Iyo, sabi ko, ang suggestion mabilisan kayang dialogue, mas mabilis man ang aksyon, ano? Iyo po, schedule ta po yan. Actually, dakulon kitang for inspection. Yan. Kaya ang gininggibo ta kayan, ang satuyang mga planning, ang satuyang planning sa engineering department, yan, tigi-schedule man po yan dahil although nagkakapira naman si mga engineers na in charge sa mga relocation, inspection, kung sa tuyang mga linya kang kuryente, mga kabali din, si mga private subdivision. Yan. Pero gigibuhan tang paagi, makakaya ta para at least ma-facilitate po yung problema. Pero ang wish ko dyan, lugod ini mga subdivision na ini, mapabulusan na ng kuryente na hali po mismo sa serbisyo kan Kasureco 2. Tangari sa Rama. Iyo man po yan ang permitang hagad at radyo man. Lalong-lalo na itong mga bagong mga subdivision. Ini kayong mga luma ng mga mga haluya na. Masabing mga luma na. Mga original. Mga haluya na mga subdivision. Kumbaga, yun na yan. Kumbaga, yaon na yan dyan. Kung may mga problema man talaga yan, minsan na nagsasalo si Homeowners Association. Yan, minsan unlocated na si mga developer. Ayan, kumbaga nagpagibo lang subdivision kasi si mga problema nakipuanin ng solusyonan. Yan, dahil na nagibo. Kaya ang nangyayari, nagkakaproblema sa homeowners. Pero ining mga bagong mga subdivision ngunyan na tigbumuk na, yan, talagang tinututukan ta na yan. Ang gusto ta, mas magayon mangyararay na may turnover sa Kasureco 2. Maski po si paglaog, duman sa subdivision, dahil na kita mapaaram sa developer. Yan. Yan ang pinakamagayon. And kung ano man ang mga materialis ang kinakaipuhan para mas pang mapagayon ang serbisyo o kaya si daloy, kang kuryente, si supply kang kuryente sa endong subdivision, may tatao po kang Kasureco 2. Correct. And saro yan sa kumbaga kalakawan kan sa endong grupo na niyaon sa luwas na maaraman pa ang ibang mga problema kan mga konsumidor. Okay, tabi radyaman mani si inot mo tabing hapot. Oo, assessment. Duman sa mobile collection. Assessment kayan. Oo. Oo. Ano po tabi si naging resulta igwaman mga feedback baga na pwedeng aksyonan kan Kasureco 2. Okay. Nagpuon po si mobile collection kang nakaaging Lunes, pizza 12 yan, Pebrero 12, 2024 si Poon po. Hanggang po yan ngunyan na aldaw na ini, bali 1 week po si duration takayan. Nagpuon kita diyan sa Barangay Pakul, Naga City. Bali dakul po si grupo kan sa tuyang kooperatiba sa panginganot kang Naga Area Office. And nakaigwaman ni Augmentation Force from Engineering Department. Ngunyan, pinakamayor na katuyuhan ta, mapalangkaw si collection efficiency, mapababa po si systems loss. Pero minimum po yan, na kada maluwas kita pag mobile collection, pero may objeto ta na makakolekta. Lalong-lalo na duman sa mga hararayong mga lugar, dahil na pumapasiring sa satuyang mga opisina, yan, dahil na sila mapamasahe. Pero kabali po, sa mobile collection ta, sinabayan ta na po inining disconnection. And reconnection, kung sakali man naputulan, tapos mabayad niya, tabi radyo man money, duman sa site, may mga grupo kitang
nagre-reconnect. Ano, mas madali. Or kung pag duman kan sa tuyang grupo sa mga lugar po na target ta aron kay ning upper barangay kang Naga City, may nanotaran kita na igwaning illegal connection, nakadirekta ngaya or disco with light, ano, putol siya pero may kuryente. Kasi pagtalikod kasi para putol, binabalik tabi Radyo Manmani. Iyan si pa-follow up na inspection ta. And actually si collection may kitang nagiging problema. May mga dakol man po ng babarayad. May mga member consumer owners man kita nagpapasiring duman sa mga venue araw kay mga covered courts, ano. Diyan sa Pacul, Carolina, San Isidro hanggang Panikwason and ngunya niya sa Kararayan. Kaya lang ang nakakamundo lang tabi Radyo Manmani, base duman sa validation kan sa tuyang mga personahe na sa field, dakol po itong mga nagkapurutulan na pagtalikod po ka mga paraputol, talagang tigbabalik. Ano? Yan. Hindi nga rin sa programa araw ang bagayan, may mga naipapadala ng mga pictures sa tuya. And may mga pagkakataon tabi Radyo Manmani na ibang grupo si nagputol, tapos kasi pag follow up kay itong nagsunod na grupo, dahil pa nga nakakarayo itong grupo na nagputol duman sa metro mismo, ano, tigtatanggal ta, i-disconnect ta sa metro. Pagtalikod pa lang kasi sa grupo, igwana naman mga pirang oras nag-follow up si sarong grupo, naibalik tulos. Kaya ang ginigibo ta dyan, dahil nagpositibo itong mga report sa Satuya pag abot sa tigsusulit-sulit ngaya, ano, ang ginigibo ta po dyan, tigpuputol ta na o kaya tig-wire down ta na si mismong source kang kuryente, ano, ali po duman sa poste, duman sa sayang load side, ano, kukuanan ta na yan, si line side pagpapakarita na yan and tigpo-pull out na si Metro tabi Radyo Manmani, para maibitaran po ang siring na gawi o gibo kaning ibatang mga member consumer orders. Pero dito po ginagabos, ano, yun lang po ini si mga nahiling ta base po duman sa mga paglibot, ano, kang grupo kang Naga area and katuwang po ang engineering department. Igwa man ang mga pagkakataon na nakadirekta mayo ning naputulan, mayo na ning metro pero dinirekta na lang sa iyang connection. Majority kayan talagang itong may mga pagkakautang ning haraluyo na tabi Radyo Manmani, para magkaigwa siya ng kuryente, minsan tigtatap pa sa mga street lights. Yan. Na nakakabayilate duman sa Republic Act 7832. And igwa kitang flying connection. Halimbawa, ang sitwasyon kay ini, ano, si mga nag-aantabay ngunyan, ano po, okay, si mga nagigibo kay ini, ano, ibatang mga member consumer owners. Pero dito man ginagabos, ano, halimbawa, naputulan si Kataid na Harong. Tapos si Kataid na Harong, naputulan si Kataid nindong Harong, may may pagkakautang di nagkakapirang bulan. Tapos nakiulay po sa Indo, ano, ang kapitbahay nindo nakiulay ngayon na makikiconnect, ano. Syempre kapitbahay and minsan madihon tabi Radyo Manmani, pinagbigyan, ano, para magkaigwa ka man ngayon ng kuryente, makadalan ka man ngayon ng TV, kung may tigsusubay-bayan ng teleserye pagbanggi, yan, tigtugutan na mag-connect, ano. Kaya iyan ang inaapod ng flying connection na kung saan may violation pa kita kaya sa Republic Act 7832, pwedeng ma-penalize, ano, itong nagpakabit, saka ito nagkabit at tabi Radyo Manmani. Kaya bawal po yan, ano. May nagrarason pa kaya na ibatang mga member consumer owners na nag-aagiman na sa metro. Pero mas magayon po, data itolerate po yan, mga bagay na yan. Kung maagihan kita, kang grupo kang sa tuyang kooperatiba, lalong-lalo na po si apprehension team, kang Kasureco 2, pwede kitang ma-charge po kayan. And bawal po yan, tabi Radyo Manmani. Yan si mga nahiling tang problema. Maliban po duman, may mga pagkakataon man, tabi Radyo Manmani, na naanggot, ano, itong ibatang mga member consumer owners
Dahil tigko ata si Metro, and temporary tang putol si connection niya hali duman sa poste. Nagiging kasangkapan kaya si service drop wire, si linya niya para makahabon siya ng kuryente o makadaya. And nagiging unfair kita duman sa ibatang mga member consumer owners. And nasisimbangan ta o naglalangkaw itong inaapod ang systems loss dahil duman sa mga nawawarang kuryente na di nag-aagi sa Metro. Yan. Iyo po yan si mga nahiling ta. And igwaman mga report sa Satuya na nagkaigwa ng problema si Metro. Yan, ginigibuhan ta na yung report. And i-endorse tayo sa engineering department para at least kung sakali man, kung may mga sufisyente na kitang mga Metro mag-abot, automatic pong marirebayan ta na po ini. May kadaklan kayo, may sulo si Metro, may defective na si mga Metro. Kaya masasabi tang talagang successful po si mobile collection, sinabayan na po ng disconnection, reconnection, and pag-check ng mga linya kang sa tuyang mga member consumer owners, kaya sa side ng mga Metro. Guwapaigdi, itong mga nahiling ta po na nagkakapira ng bulan, darakula na po si konsumo, and haloy na pong di nakakabayad, kabali po yan sa pwede tang gibuhan ng report and endorse po sa legal counsel kan sa tuyang kooperatiba for proper disposition po kini dahil darakula na po ang sa indang pagkakautang putol na haloy na pong ginagamit. Hilingon ta po sa indang membership sa Kasureco 2, lalong-lalo na duman sa mga napirmahan po din ng kontrata, kabali po ini tabi na duman money, kaya endorse ta po ini sa legal counsel kan sa tuyang kooperatiba. Yan. Okay. Igwapa, nagpara-renovate ning harong. Kaya ito kang panahon na pagpa-reconnect, ay pag-apply ninyo connection, ang sa iyang harong tabi radyoman money made of light materials. Gusto sabihon, ang atop kayan, nipa, anahaw, ang palibot, plywood pa. Okay? Tapos, mga pirang aldaw, ay pirang taon, nahiling po, base sa pag-inspection ta, 2-story sa iyang harong. Duwang eskalon sa harong. And then, nag-apply ng upgrading kan sa iyang linya kang kuryente. Si Metro, yung manggiraray ang ginamit. Yan. Pag-aral po kayo na sitwasyon, yan, i-apply ta po yan ng upgrading kan sa tuyang connection. Tabaka, dahil naman subo itong sa iyang Metro, duman sa iyang load o si demand niya sa kuryente sa iyang harong, possible pong magkaigwa kayo ng problema. Ang pinaka-worst na pwedeng mangyari dyan, pwedeng masulo po ang sa indong connection, makadamay sa indong harong. Sayang man, pag tinagalan, kada po may improvement sa tuyang harong, kung madagdag kita ng load, mas magayo pong ipaaram po sa tuyang kooperatiba, i-apply ta ng upgrading. Yan, tabi radyo man mani, siguro ining iba iba pa ining mga findings, siguro may report ta sa by next Friday sa tuyang program. Yes, February 23, abot pa yan. Oo, abot pa yan. So magayon and digdingani sa Kasureco 2 sa paulit-ulita na kadakol konsiderasyon tiguro kumpara taman kadikita lalo na po sa pagbayad kan sa indong bill sa iba sa rolang talagang babay harapo pakiulay talang po Aday po maanggot sa mga personal kan sa tuyang kooperatiba. Yan, iyon ang permitang alam mo kay may mga na-encounter kay kita. Iba ako kang first day ka Monday. Yan, talagang may mga nanotaran kita. Naanggot maski sa kuya naanggot. Personal Oo, yan. Sana bago pong araw kayan ang sa tuyang ang kooperatiba po ang Kasureco to katuwang ta kumbaga kung napuputulan kita dahil po ka mamundo dahil gusto sabihin nagtatrabaho po ang sa ang trabaho ta. And kung sakali man naputulan ka mo, makipag-ulay, makipagtabangan sa tuyang kooperatiba, pasiring sa opisina, gusto sabihin naabot naman po si deadline o si limit. Kumbaga, June na po talaga kamo para maputulan. Mariyani anta din na magparadakol kumbaga
na peryodo na si tarag makabayad sin datulos, ano? Di po maanggot, ano? Naanggot kaya, ano, maski sa sendo pong lingkod na nataraman, nataraman. Ayan. Pero sana, ano, tratarta ang satuyang ay ni mga personay kan satuyang kooperatiba nakatuwang, ano. Nagre-remind lang kita na may obligasyon kita, ano, sa tuyang kooperatiba. And siyempre, sa bagay na yan, nagiging patas lang kita duman sa ibatang mga member consumer owners. Sa ropa, napapayungan kita ninlay. Ano po ang sa tong kooperatiba? May mga sinusunod na mga regulasyon. May obligasyon man Obligasyon. kita sa satuyang mga power suppliers. Yan. Tabako tamang baga ang kuryente. Nagbabakal man lang po ang Kasureco to. Kumbaga, si binayad nindo, sinakonsumo nindo yung kuryente, binabakal mi man po yan sa tuyang mga power suppliers. Yan. Correct. Obligasyon man ni Kasureco ng bayadan. Tigto karni sa bago sinda mag-apply, ano? Iyo po, sa PMS. Yan. PMS. Okay, Mag-attend. sabi radyo man manita, kulang na kita sa oras. Lampas na kita. Kasama, Okay. mabalos, masunod na UNC. Yeah, UNC, masunod na ang UNC. Yan. Yan, kay Dean Kenji Emenea. Yan. Thank you po sa kabusan nag-antabay. Ang mobile collection po, kang sa tuyang kooperatiba, yaon po dyan sa Barangay Kararayan, covered court, and mga personahe po, kang nag-area engineering department, naglilibot po sa lugar po yan, sa Barangay Kararayan. Pwede kita magkihumapot dyan kung may mga concern sa kuryente. Siyempre, kung may pambayad na, pwede magbayad na dyan, then na maghalat na maputulan. Yan. Sa kabus mo nag-antabay ngunyan, thank you sa IMG Interactive, nag-assist sa tuyang unan, and Radyoman Ray, Radyoman Manny. Sa kabus po ng mga members kang Junta Direktiba kang Kasureco 2, sa tuyang board president, yan. Paki-follow daan sa iyang page. Yan. Yes. Oy, thank you pala sa pagbati sa tuyang anibersaryo. Sa pagi ni happy anniversary sa NX. Thank you. And belated Valentine's Day. Iyon, naririba raw ako ang background ta, may mga puso-puso. Puso pa yan. Bihira ka mo. Yung puso yan. Okay, acting GM Piemonte, salamat po. Yan. Thank you. And syempre, sa kabus ng mga member consumer owners kang Kasureco to. Brownout, power interruption kang NGCP. Dahil po kita malingaw, February 18, 2024, aldaw po yan na Domingo from 6 a.m. to 6 p.m. Affected areas, north area kang Kasureco 2 and part kang Naga City. Ining sakop kang 20 MBA kang San Felipe. Sa ngaran po, kamanemento kong Kasureco 2, sa pamayo po kang samuyang Acting General Manager, Engineer Edgardo Arpea Monte, and sa tuyang Board President, Director John Paul Santa Ana. Yan, paki-follow sa iyang page, Empoy Sola. Yan, sa mga day pa nagpa-follow. Yan, follow tapuan sa tuyang Board President, lalong-lalo na si mga taga-Kalabanga. Yan, since sa mga ibatang mga members kang Junta Direktiba kang Kasureco to, good morning po. And salamat sa dangog mo niya ng pagkaaga. Ini po si Renel po Pabukay. Mag-irabalan kita sa sunod na Biyernes ang satong kooperatiba. Thank you po and God bless po sa kapos. Mabalos po, Kansendo Pagantabay. Masunod na UNC, si Radyoman Ray Gomez sa Lado Technical. Ini man po ang sendong lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa, Tatak Arimen, Radyomo Nation. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar.
who are required to undergo the pre-membership seminar. Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 in office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you.